August 26, 2022 de ekta history hua dikhi paishe, kude 100 saal piche de Nagaland laga state to tai laga second passenger railway station paishe. Etu laga inauguration to Chief Minister Neiphiu Rio pra kuri dishe. 90 kilometer lamba broad gauge road laga route laga foundation 2016 pra lay kurishe aro track to Dhansiri Assam pra shuru kuri kena Zubza Kohima district tak jabole laga ase. Inauguration de khota kure homoi NFR laga General Manager Anshul Gupta pra koishe, itia Shokhuvi station shuru hoi ja nishina line to Aizawl de jabo via Kohima aro Imphal. Etu nishina aji Hornbill TV Shokhuvi railway station laga update luishe. Railway officials aro passengers pra koa to itia karne passenger aro facilities bi komti ase, hoile bi tai khan bi age din de manu bishi aro facilities bi bhal hoi kena jabole bisas ase koishe. Abi etu laga details reporter Kirkisino Keho logote janibo. Moikhan etia yate Shokhuvi railway station te ahina ase, aru etu Shokhuvi railway station la foundation to 2016 te lay kuri dishe, Dhansiri pra Zubza tak. Etu nishina jua moina August 2022 te Nagaland la Chief Minister Neiphiu Rio pra Shokhuvi railway station to inaugurate kurishe. Inauguration la din te Nagaland la Chief Minister Neiphiu Rio pra koishe, Prime Minister Narendra Modi, India la Prime Minister Narendra Modi la vision to North East la, North Eastern states la capital sob connect kuribo koine koi dia nishina Shokhuvi, yate Shokhuvi to, Shokhuvi railway station inaugurate kura to aru moikhan ekta step age ja ase ena koine janai dishe. Aru koi dia nishina next to New Kohima ra Aizawl tak jabo koi kine bi NFR khan ra janai dishe. Moikhan etia yate Donyi Polo Express bi yate ase, aru etu express to, Polo Express to 5:45 te Arunachal pra, Arunachal jabole ase via Guwahati. Passengers khan bi ahine yate rukhi ase. Etu nishina passengers khan ke bi kotha kurine jabo. Tahan etu la railway station to kine alag railway station ra alag ase. Etu ekla hi nohoi, hoile bi yate etia yate railway station la bitor te hoile to etia to etu canteen khan to nai, hoile bi usor te dukan khan ase. Etu nishina dukan khan ke bi hudibo, dukan malik khan ke bi hudibo, tahan la etu business khan to change hua ase na nai. Aru ahia din khan te bi tahan expectations kine ase, etu khan bi hudi ne jabo. Aru etu railway station la officials khan ke bi moikhan etu la kam to kine ja ase, etu khan bi hudi ne jabo. Na moikhan yate passengers kunba ahine ase, tahan to Uttar Pradesh la ase. To moikhan tahan etu railway station to kine alag railway station ra alag ase. Aru moikhan development khan, aru manu etia bi iman nai, etu nishina age moikhan kine jabole tahan bi kine expect kuri ase, etu khan bi hudi ne jabo. To aapka naam kya hai aur aap kahan se hain? Wasim अकरम अंसारी मेरा नाम है। I am from UP. Okay. तो इस railway station के बारे में कुछ बताओ। इस रेलवे स्टेशन दूसरे रेलवे स्टेशन से कैसे अलग है? ये रेलवे स्टेशन थोड़ा सा हिल्स स्टेशन की तरह लग रहा है। ये सामने पूरा पहाड़ी एरिया है पूरा। अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है, देखने में खूबसूरत लग रहा है। और ये रोड से पूरा अलग है, हर स्टेशन से अलग है, कुल मिला के, सब मिला के। तो दूसरे स्टेट्स में ऐसा देखा है, पहाड़, रेलवे स्टेशन ऐसा? उत्तराखंड में, यूके में जाएंगे तो होगा ऐसा, और कहीं यूपी में या बिहार वगैरह यहाँ पे नहीं होता है ऐसा। तो आप लोग उत्तर प्रदेश या तो मिर्ज़ापुर आप जाइए, ऐसे पहाड़ी एरिया देखने को मिलता है, देखकर बहुत अच्छा लग रहा है। ज़्यादा नहीं है ना ऐसा पहाड़ में रेलवे स्टेशन होते हुए? नहीं, नहीं, ज़्यादा नहीं। फिर ये अच्छा लग रहा है, अभी नया न्यू बना है, अच्छा लग रहा है देखने में। हाँ। इस रेलवे स्टेशन में अभी दुकान नहीं है। आप लोग कितने देर से यहाँ हम लोग यहाँ पे आए हैं, कल से आए हुए हैं, कल से जी। तो कुछ चाय आप लोग, कुछ खाने पीने का से आप लोग ये इंतजाम कर रहा है? हम लोग अभी ढाबा है एक बाहर, वहाँ पे हम लोग खाए पिए हैं। 60 रुपये का मिल रहा है प्लेट में दाल चावल सब्जी, रोटी नहीं मिल रहा है, रोटी 10 रुपये का एक मिल रहा है। तो थोड़ा महंगा पड़ा है और थोड़ा बहुत पतला पतला मैदा का है, मतलब लोकल क्वालिटी का है। और चावल भी है तो मोटा चावल है, लेकिन मजबूरी है खाने के लिए। इसलिए आउट एरिया थोड़ा सा है बस, और कुछ नहीं, कुछ दिन में हो जाएगा सही। To moikhan etia yate aru Railway Protection Force khan logote ase, aru tahan Assam ra ahi ase. Tahan to etu railway department te tahan security la check kurine. आप लोग कहाँ से आया आज? हम लोग गुवाहाटी से आया हूँ। ओके, तो आप लोग पोलो एक्सप्रेस से आया है? जी, जी। ओके, तो पैसेंजर कैसा है? आप लोग जब यहाँ आया, पैसेंजर कितना होगा? 40-50 आदमी पैसेंजर आता है यहाँ। तो आप लोग दूसरे ट्रेन से भी जाता है सिक्योरिटी चेक करने के लिए, सिर्फ शोकोवी का नहीं है ना, दूसरा? नहीं, नहीं, दूसरा ट्रेन भी है। सब तो मैं जाता हूँ जिधर। अभी बिगिनिंग है इस शोकोवी रेलवे स्टेशन का, तो लोग अभी भी थोड़ा कम है ना, ज़्यादा नहीं है अभी पैसेंजर्स? जी, अभी थोड़ा कम है, लेकिन हो जाएगा। अभी जो ट्रेन अभी शुरू हुआ है, जो हो जाएगा। आ जाएगा अभी आदमी का। तो एक्सपीरियंस है, इसलिए कितने दिन के बाद या कितना महीना, हफ्ते के बाद पैसेंजर्स लोग आना शुरू करेगा? आना शुरू कर जाए जब आदमी का जब माने मालूम हो जाएगा जो ये ट्रेन चल रहा है, अभी नया नया है तो अभी पैसेंजर बढ़ता जाएगा और आने के लिए सुविधा हो गया। आदमी कम पैसा में आएगा, ट्रेन का भाड़ा अभी कम है बस से, तो आदमी गुवाहाटी से यहाँ नागालैंड आने के लिए वो और भला अच्छा होगा, भला होगा। Age te koi dia nishina etu railway station la thik bitor te hoile toh ena dukan khan nai, canteen kha lua khan nai. Etu nimite moikhan yate etia railway station la bahar te ahina ase, apni khan bi dikhi pabo etu nishina yate choita dukan ase, aru choita dukan bitor te hotel duita ase. Etu nishina passengers khan apni khan dikhi pabo, etia bi yate passengers khan ahina yate bhat kha dikhi ase. Etu nishina yate tahan sale toh kina ja ase, aru passengers la hisab te he yate kha lua khan bi manu ahibo. Etu nimite yate dukan malik ekjon ke, hotel la malik ekjon ke kotha kuribo tahan la etu business la upor te. To apni la naam ki ase? Zakir Hussain ase. Acha, aru apni khan etu hotel toh ketia para khulishe? Etu tu 2017 para khuli kena ase. 2017 para khulishe na? Acha, to apni khan bi etu hotel yate khulia toh railway station yate khulia, railway station ula karne khulia la hisab te ase? Hoi, railway station la khuli kena karne ase. Acha, acha. To apni khan etia business to kina ja ase? Manu ahine kha lua khan na rati te bishi thake na din te bishi thake? Rati te bishi thake, olop sam hua time te na train ja olop age te bishi thake. Aro din bhar tu bhale thake, bhale ase train tu. Etia tu ektai choli ase, aro age age bishi cholibo, aro bhal hobo. Etu karne sabo keneka hoi age phale. Hoile bi etia karne to sale to bhale ase na? Okay, okay. Rati te bishi thake na din te bishi thake? Rati te bishi thake. Kiman baji ene? Etia tu 5 para ene 8 o'clock tak bishi thake. Kile koile station te manu khan ghumai na, tai karne ahi kena khai. Etu medical karne. To apni khan kiman baji tak khule dukan to? Rati 8 baji tak. To moikhan etia yate hotel la malik ke kotha kuri dishe, tahan to sale bhal ase koi ase. Etu nishina moikhan yate grocery la malik ke kotha kuribo, aru tahan to sale kine ase, tai ke hudibo. Apni to grocery la saman khan bikai, aru ena kha lua khan bi bikai na, to apni to sale kine ase? আছে, মানে যেনে তেনে আজিকালি ইমান মানুহ হিচাপতে দোকানে এখনে বেছি হৈ যাইছে এতিয়া তক। এনে হোটেলখন নিমিত্তে অলপ ভাল আছে আজিকালি ট্ৰেইন অহাৰ পৰা। আমাৰখন নিমিত্তে এনে 1500 এনেকা বিকায় দিনতে এলে এলে। Apni khan etu dukan tu ketia khulia shuru hoise? এইটো মাৰ্চ পৰা খুলিছে নেকি? মাৰ্চ মহিনাৰ পৰা। Etu moi, etu sal na? এইটো চাল। Sale tu etia to iman bi ja nohoi na, hoile bi na, to ahia din khan te bhal hobole expect kuri ase na nai? হয়, এইটো নিমিত্তে মনটো বহি আছে না, আশা কৰি কিনি আগতে ভাল হ'ব কৈ কিনি না। Etu nishina moikhan etia para yate hotel la malik ekta aru etu dukan grocery la malik ekta ke kotha koishe. Etu nishina hotel la malik to koa to tahan to saman khan bika to sale to bishi bhal ase koa ase, ena manu ahine kha lua khan to kile hoile yate etia to railway station la bitor te to canteen nai. Aru yate grocery saman bika khan to tai para koa to sale to iman bhal nai. Hoile bi ahia din khan te sale bhal jabo bisas ase koi kene bi etia tak bi etu karne yate dukan kuri ase koi ase. Aru etu nishina moikhan passengers khan ke bi kotha kurishe, etu railway officials khan ke bi kotha kurishe. Aru tahan sob bi ekta common answer dia toh, saman khan toh etia bishi nai, facilities bishi nai, passengers bi bishi nai, hoile bi tahan sob bi ekta koa toh notun ase, etia railway station toh jua moina te he shuru kura la ase. Etu nishina tahan bi ahia din khan te manu bishi hobo, facilities khan bi bhal hobo, canteen khan bi ulabo koi kena tahan sob bi tahan la akha ekta thakia la Hornbill TV ke janai dishe. Etia karne iman, moi reporter Kekresenyo Keho with camera person Johnson for Hornbill TV, Chumukedima.